Tuni kho hi anom nalom lom in. Tuna kabol diu chu ahile, Tapho Got Talent. Tun kipan taute. Wow! Wow! Papare. Tua hi serial number 1 Miss Boichung ga kou tin. Hung o Miss Boichung, na phat hung kilah tan. Here we go, Miss Boichung, serial number 1. Come on, let me try your steak. Tai mi be be piu hin. Oi. Chivang chu, Miss. Atai loose vale. Aga khel oi hin. Aga khel te. Tua hin. Chipai itiam. He, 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 he. Ga try te. Chivang a loose tight vale. Khai. Show me your talent. Ipi pi na bol thei ham, na bol thei nen so ta. Kei. La na sa ding ka neo la inte. Sa ta, sa ta. Okay. Here's the show. Here we go. Come on. Alit lain ka le lain. Achang ado iti sarangin, iti sarangin do tho tho, do tho tho. Once again, Sakino khatvei. Okay. Now, Magic Impossible for Tapho language. Tua hi Magic Impossible abol thei toh bol thei lou ve ute. Here is the show. Come on, one, two, three, go. Hiche muffler hin. Nangho nabol mai thei, nabol thei mai thei, nabol lou mai thei. Tua hin ve utin, chicken kabol thei hin, aman abol thei lou hi. Na. Tun, magic show chu ga ve ute. Ti hin, na. Hiti khu hin. Ti hin. Ti kit. Ti hin. Ti chu kit. Ti hin. Na. Ti bol ding na. Tun, aman bol sao te, he nam he lou. Na. Nang ga bol kit o bhai. Ti chu. Bol ta, bol ta. Bol ta. Yeah, cheers. Bol ta. Yeah, one. Loi ta, one. Loi ta. One, two. Acha, tua ka hil ta na. One, two, three. Boom. Tua hi, chapang brain test, Meitei pao hilou le pao dang dang extra, extra pao a brain test ibol diu ahin. Tu hin kipan taute. Hello. Naosen chu Meitei pao brain test ga bol thei diu a chomkhat. Lai ga to na, lai to na hi. Lai to na hi. To na to. Tua hi, Meitei pao a namin ipi ham ti ga dong o. Meitei pao in sei o, Meitei pao a. Ha, kari. Meitei lon da hayo. Ei chare. Nang chare. Lari. Chalari. Whoa, that's a good question. Na. Well done, well done, my boy. Nungsi, nungsi. Tato gi chase, yamna babu phajadaba male. Adudi ichanupa. Ichanupa gi ichin inao kya le? Samsat. Samsat? Oh, that's a nice answer. Yes. Oh, wow, well done, well done. Okay, I have a few more questions. And now the fourth question. Who is you? I have you. I have you. Oh. What, man? Yes. Wow. Now, the fifth question in Meitei language. Nang kadai chatli? Meitei chatli. Oh. Misidi onthokna bu nimsi kra da, mabuk na bubuk maron maphari ba. Chala, chala, ya pada, ya pada. Bye bye. Bye bye. Chala, chala. Watching my video.